Zabranjeno je plakati, a da se nešto ne nauči. Probuditi se, a ne znati šta sa sobom. Biti uplašen svojih vlastitih uspomena. Zabranjeno je ne smejati se problemima. Ne boriti se za ono što želiš. Odustati od svega zbog vlastitog straha da ostvariš svoje snove. Zabranjeno je ostaviti svoje prijatelje. Ne pokušati razumeti šta ste sve proživjeli zajedno i zvati ih samo onda kad ti je neophodno. Zabranjeno je ne biti svoj pred drugima, pretvarati se pred ljudima do kojih ti nije stalo, izigravati klovna da bi te pamtili i zaboraviti sve kojima je zaista stalo do tebe. Zabranjeno je ne učiniti sve za sebe samog. Biti uplašen od života i onoga čime te život obavezuje. Ne živjeti svaki dan kao da je tvoj posljednji dah. Zabranjeno je da ti nedostaje neko bez radosti. Da zaboraviš nečiji smeh i oči. Sve samo zato što njegov put više ne obuhvata tvoj. Zabranjeno je zaboraviti njegovu prošlost i zameniti je njegovom sadašnjošću. Zabranjeno je ne pokušati shvatiti druge, misliti da je njihov život vredniji od tvog. Ne spoznati da svako ima svoj put i slavu. Zabranjeno je ne stvarati vlastitu priču. Ne imati trenutak za one kojima si potreban. Ne razumeti da život ono što daje također i uzima. Zabranjeno je ne živjeti život s pozitivnim stavom. Ne smatrati da uvek možemo biti bolji. Zabranjeno je